Rhywbeth gwahanol nawr. I ni'n gwybod bod ni'n ffili gweld aer. Ond i ni'n gallu teimlo fe a mae fe'n bwerus. Ond, beth sy'n digwydd pan does dim aer? All rhywun feddwl am rywle lle nad oes aer? O, gofod! Ie, yn y gofod. Mae rhaid i ofodwyr wisgo helmedau arbennig a chario ocsigen ar eu cefn os maen nhw eisiau mynd i'r gofod. Felly maen nhw'n gallu anadlu yn iawn. Yn union, achos does dim aer yn y gofod. Nawr te, does dim amser da ni fynd i'r gofod heddi. Ond, mae da fi ofod bach arbennig. Draw fan hyn. Mae hwn yn declyn bach swnllyd iawn. Gwrandewch. Hynna yn swnllyd. Mae un o'r rhain tu fewn i'r jar yma. A mae fe'n canu hefyd. Ond ych chi'n clywed e? Na. Na. Achos does dim aer tu fewn i'r jar yma. Ond, be fydd yn digwydd os ydyn ni'n rhoi'r aer nôl i mewn? Sef yn rhoi aer nôl mewn? Gyd i weld nawr, fyddai'n agor hwn. Clywed yr aer yn mynd nôl mewn? Ie. Nawr, gwrandewch yn ofalus am y sŵn. Chi'n clywed e? Ydyn! Ie, ni'n clywed e nawr, ond yn gynharach, doedd dim aer yn y jar. Felly oedd dim byd i gario'r sain i'n clustiau. Felly, os yw gofodwyr eisiau siarad gyda'i gilydd yn y gofod, mae rhaid nhw ddefnyddio meicroffonnau arbennig sydd yn eu helmedau, gan fod dim aer yn y gofod. Fi eisiau mynd i'r gofod mewn roced. Whoosh! Gofodwyr ydw i! Dwi'n defnyddio aer i chwythu balwn.